1944-чю жылны жаз башында халкъыбызны бек къыйын кюнлеринден бири болгъан. Бизни миллетибизни кёчюрген эдиле. Аны юсюнден хапарны мен Асанланы Мухаммаддан сорургъа сюеме. Мухаммад, сизге ол заманда ненча жыл болур эди? Сиз 8-чи мартны, эм 8-чи мартны эртденлигини юсюнден не зат айталлыкъсыз? Мени ол заманда 10 жылым болур эди. Мен хар затны да унутмагъанма. Танг атаргъа эртден къарангыда эшиклени къагъып, ючюшер солдат кирип, хар затны ма былай заманнга терк чыгъаргъан, чыгъыгъыз, алгъаныгъызны алыгъыз деп, ма алай, мен ол заманда орусча артыкъ бек билмейме, но ангылайма, ма алай алгъан затны алып, тышына чыгъаргъан эдиле. Энди бу немени, андан сора кимни арбасы болгъан, эшеги болгъан, ары да салып, салмагъанла, сырты бла ма былайда районну аллына зыйып, андан ары занына да кётюрюп, ары занына ётюп, ары занындан ол заманда машиналагъа зюклеп, Студебеккерлеге, ма тарыда, ары, ол заманда бир гитче тешикчик бар, зокъ эди, аны тешиги зокъ эди, ары заны бла тар зерде солдатла юргюлери бла этип, Студебеккерле бла Нальчикге элтген эдиле. Биз ол заманда Нальчик деп да билмейме мен, ну, вагонлагъа къуйгъан эдиле. Сиз жолдан ненча кюн баргъан эдигиз? Энди алайчыгъын унутханма мен, 13 кюн, 14 кюн, алайчыгъын мен унутханма, ненча кюн баргъанымы. Золда баргъан эдик, бек тар эди вагонланы ичинде. Бир занына бурулсанг, экинчи занына бурулалмайынг, ахыр тыхтан, кёп, кёп къуюлгъандан адам. Бизни вагонда адам ёлмеген эди, но адам ёлсе да, бастырыргъа да, бастыралгъан да этмей къоюп кетип тургъанды ол заманда. Не жерге тюшген эдигиз, ол жыллада жашау къалай этген эдигиз? Мен кесибизни юсюнден айтсам, хар зер-зерде тюшюре бара эдиле. Станция Жалтыр деп анда тюшген эдик биз. Анда. Ары жетгинчи дагъыда бир затны айтайым. Шёндю кеч айта эдиле уллу адамла. Астраханда, анда ол уллу кёпюрню юсюнде поезд тохтап, паровоз ал занында, бизни вагонубуз ал занында эди. Паровоз тохтап, артха алгъа уруп, артха алгъа уруп тургъан эди паровозну. Ол заманда кёпюрню испытать этелле деген эдиле, артда айта эдиле аны. Мен аны да билмейме, ол заманда не этгенлерин. Андан сора Жалтырда турдукъ. Ишчилерибиз, ишчиси болмагъанланы делле да, дагъыда бир кере кёчюп, мен кесими юсюнден айтсам, зангыдан ол заз башына Жалтыргъа къайтып, андан станция Калтон деп бар эди. Ары келип, бери келгинчи анда зашагъанбыз. Уллуракъ болгъандан сора ачлыкъ да кёргенбиз, сууукълукъ да кёргенбиз. Артда кийиннген да, ашагъан да этип тебиредик. Бизни къаллай халкъ болгъаныбызны да билдиле. Ол заманда башха тюрлю халкъ сунуй эдиле. Бери кёчер заманда къалыгъыз деп да тилей эдиле бизге, бармагъыз деп. Анда жашагъан миллетле бла ортагъыз къалай болгъанды? Бек иги эди. Анда миллетле барысы да кёчген халкъ эдиле. Анда миллетле бла бек татлы зашагъанбыз биз. Бир тюрлю немебиз болмай. Андан-мындан келген, Целиннадан, неде келген, кеч ичкичиле, неле, аллай затла болуучу эдиле. Ансы ол коренной орусла бла, станцияда казакла бла да аман тюйюл эдик. Ол заманда янгыламай эдиле, артда уа. Жашау мадар къалай этгенсиз? Жашау? Жашау а хар адам онгуна кёре. Уллуракъ болгъандан сора мен темир жолда ишлеп тургъанма, железнодорожник болуп. Ары-бери уа эл бузоула кютюп да тургъанма. Бузоу, анабыз уллу эди, рахын эди, анабызны эгечи, къарындашчыгъым бар эди. Ол школда окъуучу эди бек. Андан сора барыбыз да ма бир 20-10 юй бар биз болгъан жерде. Кесибиз да бек татлы зашай эдик. Къыйынлыкъ да кёп кёргенбиз, сууукълукъ да. Хар айдан комендатурагъа барып, семафордан ары чыкъма деп къол салыучу эдик. Ол жыллада бек эсигизде не зат къалгъанды? Эсигизде не зат къалгъан? Эсибизден, эсимдеми не къалгъан дейсе? Ол жыллада бек эсигизде не зат къалгъанды? Эсибизде уа къыйнала-къыйнала кетип, ыйракъ зашагъан заман бек къалгъанды. Къыйынлыкъла да эсимде къалгъанды. Ма къышхыда анабыз колхозгъа кёчюрген заманда артда къайтхан эдик. Анабыз салам алып келеме деп, жарты бузлап келген эди да, ёлюрге аздан къалып, кече узуну юсюне къарап, танг атхынчы жылап тургъан эди, эрттенликде бизни насыбыбызгъа ёлмеди, сау болду. Къайтдыкъ зангыдан станциягъа. Анда ол заманда Догучаев деп бар эди, военный эди, кеси не болгъанын билмейме. Аны хайырындан заз башына бизни артха къайтарды, ол кёчген станциябызгъа. Андан а станция Калтун деп, зууукъларыбыз бар эди да, алайчыкъгъа кёчген эдик. Станция Калтун деп, 20 бла 10 юй бар эди. Сора андан бери къайтхынчы анда турдукъ, 77-й год эди. Жылла ёте халкъыбызны жашауу къалай болгъанды? Кенгдегилени билмейме, зашау къалай иги боллукъду эсе, сен комендатурагъа туруп, ары-бери чыкъмасанг. Ол заманда аман эди, бек аман эди. Ну, артда да игит деп иги тюйюл, ну, азыкъдан тоюп тебиреген эдик, юсюбюзге бери кийик уже, адамлары да сюйюлле бизни. Ишчи халкъ эдик да, сюйюлле. Баям, артха къайтыргъа эркинлик бергенлеринде сиз бек къууаннган болур эдигиз. Да, къууана эдик, къууаннган эдик, келген эдик. Анда Казаков Смаил деп бар эди, ол эди организатор, сора Датчаев, неме, Смаил деп, алай элле неме этгенде, Сталин ёлгенден сора болгъанды эркинлик уже. Ол ёлгенден сора, Хрущёвну заманында. Эркинлик ол заманда чыкъгъан. Туугъан жеригизге тансыкъ боламы эдигиз, эсигизде кёп кере тюшгенмиди жерибиз? Ма алайда школ эсиме тюшюучю эди, сора ма бу холну башында бир уллу таш барды, ол эсиме тюшюучю эди. Мен Ёзденлени Альбертни назму тизгинлери бла бошаргъа сюеме. «Жашасын журтум, туугъан халкъым, аты ёмюрге сакълансын».